Weh. Mak! Oh, Mak! Mak! Kok masih di siko, Mamak, kar? Hei. Ah, lai, Mak. Oh, waang. Iyo. Ah, kaba kini ko? Duduak lu, duduak lu. Ko, Mak. Eh, mato siang takantuak tibo, Mak, eh. Ah, mangko den turuik Mamak ka siko, den ado paralu ka Mamak ni kan. Ah, tu. Ah, tu nan ka paralu Mamak kini. Ah, den rancana ko, Mak. Rancana kan pai ka rantau juo, Mak. Pai ka rantau? Iyo. Manga ka rantau tu? Baa ka baitu Amak sabuik dak? Ang adiak-adiak ang banyak. Ang surang ang laki-laki. Ah, tu baa ang ka pai ka rantau ang tu, sia nan ka manjalang-jalang parak awak nan di Limau Baririk tu bagai. Ah, tu takana dek den. Iyo, awak lai lo doh pikia-pikia ka situ, Mak. Tapi Mamak kan samo-samo tahu kan. Ah, baa raso iduik di kampuang kini kan. Lah sulik iduik di kampuang. Ah, baitu. Ah, iyo lai pakek ati ang buek pai tu. Yo, pakek lah. Lah awak pikia-pikia lo, Mak, lai pakek ati kan. Ah, ndak baa doh. Ah, tapi ko, Mak. Oh, lai ado pitih ndak pai? Ah, itu ceknyo, Mak. Pitih tu nan ndak ado kini kan. Ah, beko lah, kok sudah-sudah pok ko kamari ang sudah magarik lah, tibo ang siko. Ah, jadi ndak juo baa doh. Yo. Mak, Mak. Tu sia nan balari tu, Mak? Itu ha, tu dia, Mak, tu ha. Tu nampak dah, Mak, tu. Ah, siapo tu, Mah? Oh, iyo, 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 si Bidin, si Bidin kamanakan den tu, Mah. Ah, lari, ah. Larian, kan? Ah, ni larian, kak. Mak! Mak! Ah, Mak! Iyo, iyo, sasang, Mak, Mak. Ado apo? Ado ka den situ, Mak, cio. Sasang, Mak, den, Mak. Ah, yo, duduak, duduak lah, duduak lah, lang lu. Ah, nan kang sabuik tu takajang-kajang nampak dek den. Den marambas tu di Mak, ah. Ha. Ado lobah sadang goni, Pak. Lobah sadang goni, nyang. Iyo. Ade, tu bawang, lai dari kajang ka kamari. Indak, tapi putiah dapek nenek lagi. Ade, iyolah. Lobah sadang goni nyo kan. Ya kan, dek itulah ya, Mak. Odo-odo dek Mamak, dek Uda kan. Sadang goni lobah yang duduak. Panyonge lai sadang, batang apo urang tu ah? Duit lawik kan? Batang duit lawik. Lah, Mak. Tabik si marangsang ni caliak, Mak, mah. Salisiah itu dek ko. Ya, ang ngecek lobah sadang goni. Cuk. Babang, si marangsang ni caliak, Mak, mah. Iyo, baa lo ang lobah sadang goni nyang tu iyo, sakarang tu panyongek tu. Contoh ka, tak sopi lah. Kamu ni. Ah, ulang je lah, ulang je lah, ulang je lah, ulang je. Ang pian liaknyo kalau pulang, apo? Kancang mamo leno, den batanyo elok. Iyo, ang manyabuik lobah sadang goni. Ah, akhirnyo ang salah no, den. Latihan, latihan dulu. Ya, betul lah, kan bisa. Ah, jadi, nyo siapo beko? Oh, kalau jawek kan? Ah, kan itu kan? Ah, ya, ang ngecek lobah sadang goni. Alah, alah, alah. Alah, sip, sip, mantap, bro. Mantap, bro. Iyo, mantap, bro. Ilang tadi. Ilang. Kayaknya. Ilang tapi kan kawan.